Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Handorok Mohon Pator arong amekar ahem Harsing Ingti ahem niphai 27 ajo apor porphai 12 ra chitim apor malom habit ingnar jonni vang pen katengkheng mate hemrit lapen pura haihui sitame panohok tekang-et pen ajok alanglitum kedo adim sitame katora thepik anpinlo. Bonsitame alanglitum kopai keme parpik pen ajok monit atum thangnat kasiksak ke avelang. Bontame alanglitum kedo aboha abangsi katorapik pen ajok puthot labangso kachikim kachirapji aphan pura rong asar Mohon Pator Handorok LAMPS chairman pen Harsing Ingti alanglitum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MAC Longbison Bey lapen MP Horensing Bey alanglitum aphan nangrapvek nangji pura kachiningri padopon. Birta kerip apor ahut anke raikom saikhi mate forester atum sitame nanglelelang. Dongkamukam pen Greatson Timung nangkelo birta Kedo Live. Pen bangso aputhak pi pudunji. Kardom, Karbi Anglong Live lapen nangtum dak nangkahumripon mate channel atum aphan anta ningkan ni ado kardom pilo. Lasi aphrangsi ke neli kadokave Karbi Anglong solangdo aphan mate Karbi Anglong ilitum Chief Executive Member CEM lapen MP Horensing Bey lapen dak MAC Longbison Bey alanglitum aphan ta laso channel ajuriyote pachinipon kangtung ke lahelo. Patumi tarik 27 ajo porphai 1 apor malom Handorok Pator arong, neli rong, mate Mohon Pator rong asar arong, nelitum ariso basa Harsing Ingti alangli hem habit ingnar jon pho ba vangsi ladak nangtengkheng duklo. Lasi alanglitum chubiti chubitur asok asang ahem arit kedo kethak ado anta paheno kang-et. Lasi neli ahin pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council aphan mate dak MAC, MP akehai atum achuningripon lahelo. De ladak ke langthe langpleng ajo, barikha te lang kethe, lapen non pini non apor ningkreng apor lote itum habit ingnar aphan kaphere ta dokok. Habit ave tame, sitame pu Lumding hoi mate Cheksong along pen vang pensi dak nangtengkheng det ti. Lasi non ingnar aphan ma keplung un-e le he. Sitame lake non alanglitum khoti puron ahisap dak Karbi Anglong Forest atum pensi dak sojon jomin todonto si dak khoti puron abang alangtum piponsi me si neli rong asar hoi pen alanglitum aphan kesung dera aphan choningridunlo. Lasi non nangtum dak birta ke-ap atum aphan pachinisi nanglitum la forest atum aphan mate lahai aputhak dak neli rong adung helang Tisso rong, ada Rongpi hem ta lason akhak turi amarlo. Lasi ingnar abangke bang jon pho asomar ta do. Lasi dak kaphere pen danglok alanglitum adong kaprek chopachong nangkok. Lasi nangtum aphansi neli rong pen choningri lethot lethotlo. Dak ke chulang kethe ahut ta hem kiru pen danglok angton. Sitame nelitum ladak langthevek atum amekar asomar atum ke thang kerap longpon. Thang ta kerap ave. Ta hala langthethe atum komane ahem rure atum abangke kerap pon longdet. Kerap long. Lasonsi angthek thek ponlo. Lasi lahai abangke kelang chari pon nangji. Lapensi non la sungveve non la hem kiru pen danglok lahai abangke nangtum lang ponpo pusi, todonto ponpo pusi chini. Lapen nangli ahin pen la forest atum aphan, forest department atum aphan. Je forest beat officer mate range officer ke dholok Dongkamukam mate Baithalangso do. Sare border area. Lahai ingnam atum kedo athai avedetlo to rong ajo. Sitame non amat ke nelitum border area abang thekdam longlo ke lahelo. Non het la nelitum arong pen 100 meter Nagaon Morigaon district satellite council along alanglitum machine pen thengpi keplak ajoine. Jo padap athengpi kevangsi pu border area nelitum asi akoi kevang somdet. Dak ke theklonglo. Sitame Nagaon ba Morigaon district asorsi laso a-machine ke bilo. Seta laso machine ave asonte lapen rong ajo la krot pen kachorot belek lo, non laso machine ot krai amat thengpi thengphrang paheno laba jor laplo. Bepari si paludet. Hem methang aphan si kim hang kavesi bepari atum along lo. Lasi forest atum along protection atum aphan chini protection dop ta arjulong. Sitame laso abangke hala ahem asor aphan si padok dam, nangtum thengpi arong le pi ta be. Te nangtum pura le si be thengpi arong along si itu pan pudam nang pulo. alert pado nangji pulo. Sa non ason avesi ahem asor thengpi pachijor tame jat tame jor nangkok pulo. Kesung det atum ke ba jorpo. Same ako ke-eji aphan kabor-i avedet. Lasi forest aphan neli dak lapuson si awareness program area tin arong tin kepado nangji. Non ke thengpi arong ke pupo, thengpi arong so rong ni government nangpilo pulote dak rong asor ahem apurial atum ke-e vangve. Lasi neli awareness committee la forest aphan pulo, okol ingnar abang ke nangtum dak protection vangsi lang nangji, anerlo nane dokokpo rong so harlong pen kevar pen danglok, meng dan thenglok. Lasi protection atum nang dovek nang alam. Lasi chiningrilo, forest asor aphan ta, nangtum immediately non dak ma vangsi, nangtum laso todonto nang pusi chiningrilo. Ingti Hanlokrok Pator arong. Amatsi tuve ajo, porphai 12 apor ingnam a, hiri ingnar vanglo, angton ahem sop nangphri pitekang lirlo, purun ta phri thailo, hongpharlan ta ru-etlo, paghor ta phri-etlo, kedo ahem hempi ta phri thailo. Kadokave jon an bang do? Jon pho. Dan nangli hem chot ma ma kaprek hem ta? Neli hem chot mane pu ta do tong ha, Tisso rong ta do tong. Hadak ta phri tong. Pi pi asonsi panahok tekang iklo? Iha. Pi pi asonsi panahok tekang ik? Dak ke sok, mon thom bak hisap cholo, em bosta si bang ke chepondetlo. Ha, tovar beng si kelonglo, langroi kungsi. Kare hem hormu pi pi si? Hem hormu abang ke la, thangka phanghu he la arpong hini lahai phanghulo, para ke, phumang lahai, hak hini lahai phanghulo, dalo. Krepon mang bang dalo lahai. Neli ahin pen ke la ilitum, CM, EM atum pen la forest department atum pen, forest atum pen la kerap ason la hem kalukson hormu nangrap asonte pu jalo jo. Nangrap asonte mane nangrap vek nangpo pu jalo. Hem chikim lang ethe nangkanglum ahem anta chikim thekthe lang ako non la ingnar phanghu anta koson chikim thekpo pu jalo jo. Neli abang ke. Laso ajo vang vangver mane atumi nungve pen laso ingnar kevang pu. Ha, rongber rongthak kedam bomlo, tuve vang pusi nanglut putlo. Ako pu charting thuphak lo, pu dam thujuilo, ako adap kangthang ke ha Tisso rong phanghu atong ha pamok khobor kelong. Monit ke thangthe bom. Monit ke thangthe. Ta rong amen koson lo, laso rong amen bang? Latum rong ke Tisso rong. Hala hospital adung. Kali kali la nang. Dak ke Hanlokrok Pator arong, Pator rong, Mohon Pator rong. Kalang di. Kangbura abang ke? Mohon Pator lo. Kangbura abang di. Kangbura. Kiba nangrap vek nangji pu jalo. La hem chikim abang ke ingke sarbura ta keso operation non het lang. Da Diphu Medical College pen chevan. Ingke hala hem asor abang ta Korsira chidung lun lata Medical College pen non het si chevan na. Mena pensi chikim thekpo avedet pu jo. Lasi la forest sar atum ekdom nangrap vek nangji pu jalo. Forest department, EM atum oi, CM oi, jan nangrap vek nangji pu jalo neli abang. Forest atum nangkelang aphan vang ma? Forest atum kelang aphan nangvangve lang sir.